So khe friends, norok bai taisa tini sanja jorani live o malai phika, hwnkhe tini hwnkhe hadi, agirok hai khe te thwnglai nai, custom, hwnkhe baksa ni, direct, ang direct profile hai bai tong tongkha, tamni khe baksa ni, custom, ani ID sanai tongo do, ID wngkha ani ID nokno puila sai khna sino, 1647846210, omo wngkha ani ID, but norok comment khai swngkha khe ang mugosto maya bwla, abagwi ma sao ta do. Hwnkhe ari, norok bai tabuk thwnglainai, hwnkhe sap sap thwngnai, sap sap phaikha kisa nailaigena, kisa setting rok thik khailaigena, live ni. Live ni setting thik khailaigena do. Live ni setting thik khailaigena kisa. Hwnkhe tabuk khe to, ang se kebo kwrwi kho, ang logi kebo kwrwi. Hwnkhe norok phaimano, ang phai tongo phat phat, okay, okay. Phadi, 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 naising tongo do. Ang saichung se biyaro puila thwnglainai do. Biyaro puila thwnglainai. Like done. Okay, okay, hambai. Custom Kisan. Hi, I'm coming. Okay, phadi, phadi, phadi. Hwnkhe puila team code laigenai, team code oi highlight no. Team code wngkha 2290780. Team code highlight do. Norok phailai di. Iko, masa phaiyuka Tiprasa bolo da hin sanai tamo. Hai, hai. Sari kaham jotono no, je live nai tongnai rokno. Sari kaham, sari kaham. Custom, custom. Phaiken se custom song se. Marno, marno. Phaiken se. Custom swnam de. Oi, oi, dara, oi, dara, kick ta khaidi dara. Au, au, khaya, khaya, mane khaya, khaya. Hello, hello. Khorang pa bini live ni rijak bagwi. Hello, hello. Khorang khwnai tong? Custom barok lai de. Custom barok lai de. Puila se da custom thwnglai sinai. Do, do, do. Do, do. Skill, skill off rwnai do, skill off, skill off. Hwnkhe, puila phaikhe se custom ba swnam tini saka, hwnkhe chwng tabuk biyaro thangnai. Custom swnamnai sinai do. Hwnkhe norok bo phari je norok. But, 22 do. 22, hwnkhe, password 22. Tabuk kongnai, baksa custom swnam tongo. No skill rijak, only headshot, only headshot. Hello de, tabuk, custom swnamwi rwkha. Ang khe to nainai, hwnkhe nong bwskango tabuk, team room ID wngkha 1240518876. Obo khe room ID, password 22 do. 1240518856, room ID, password 22. 1v2, 1v2, 1v2 rok se tongo. 1v2 tuya, tei mangni phainai do. Tei mangni no naising tongo. Sab phai, sab phai nailaigena. Hwnkhe je nai tongnai rok no jotono no, sari kaham puila no. Ani request, si phaidi. Baba, subject baba ni soi tongkha. Sorry, nakardi, norok direct room ID swi phailaidi do, room ID swi phailaidi. Baba subject wngkha, ano, request rohoi tongkha, nakardi. Tei saono custom room ID, 1240518876 do. 76, password 22. Phaidi, phaidi, tei masa, tei masa, o, phaikha, hwnkhe tabuk offline chwrasa masa. Start laisinai, na tamo offline kick khainai? Habdi, room ID sidi. Offline chwrasa, tang sanai se. Ai, room ID sidi, room ID sidi, koro. Room ID, tei masa offline, offline kick khaikhe do, offline kick khai rwkha. Tamni khe boro bini dati tei masa phaimaya wng tongkha. Room ID khe 1240518876, omo wngkha room ID, kick khaidi, kick khai rwkha, password 22. 1240518876, room ID, password 22, sab phaikha, tei masa phaikha, hwnkhe thwngnai. Nainai. Hwnkhe, masa phaimani, bo khe to ani friend do, khe bo naina pho do, hwnkhe bo naina jata rikha, tei masa phaimani tab, tei masa sab phainai phadi, tei masa sab phainai, tei masa, tei masa, tei masa sab phainai. Tei masa nang khota. Hingke hailai di phapat, 124051885676, password 22. Hailai di, hailai di. Tei masa ta mung kwrwi de phaio khe. Oh, iko mung kwrwi phai kho tei masa. Yes, start. Mung kwrwi, miya o mung kwrwi phai, ang 1v2 hwnwi, 1v4 hwnwi sai rijak mung kwrwi pura. Ang sai mai bwla mung kwrwi. Kok kwrwi, tabuk thwnglainai, nailaigena ta team A o sabo, team 2 o sabo. Khe jotono no sari kaham, tamo Bishal, ma thungo, ma thungo, jotono mwthungo do. Jotono no mwthungnai, norok kisa atom khwlam khe dari dari hamna khaidi ta. Jotono mwthungnai do. Hingke yang tamo bo Prasan hai khe masa Tiprasa, hingke tei masa Barsa tongo, tei masa koto mung kwrwi, mung kwrwi phai kha mini hai. Hingke tamo bo Biji da en tiku Agartala, Kumui, India borok phai kha. Miyani, miyani. Ibani kheno nai. O ma. Chwla sa, ai, amtwi ri kha, ai, Agartala. Only head kebo, only head custom. Body rwphano thwiya ta. Ang mo hap phano ano mwthwng di. Okay, okay, Bishal Tiprasa nini bumung sasa do, nini bumung se ano mwthwngnai ong pai phano, bui hap phano. Nini bumung ang mane request. Iphano rohonai nini no bagwi nini bumung se di. Ke, tabuk Sibani khela aino sa tongkho Tiprasa. Mung kwrwi masa tongkho, mung kwrwi siya kho. Tamo kick khaisa. Bini omtwi bwla, bini omtwi bagwi kick khaijakha. Call. Rejected, reject call. Pass ui bwthar to. Yang mung kwrwi nailaigena. Ke, ke naka di do. Call off khai tongo. Kumui Tiprasa bwthar siuka. Hingke o round twlangkha team 2 rok. Borok twlangkha, ek round. Borok paikha ta o round no. Hingke, tabuk iko, bong team netru tamo. Oi dara, oi sari, mwnai sari. Khwnai tongo. Nong comment pore naigena kwthar. Oi dara, Bishal FF game ni mung. Okay, okay. Dara nini, o tamo call khai kha sa, call khai tongkha, kok kwrwi, ang receive khai tongkha ta do. Next o romnai, next o. Live off khai bo bai kok kwrwi do. Live off. Oi. Headshot, headshot. Kwrwi nai gana. Ba, tamo se call khaikhe. Headshot, headshot. Inde, suka nai nai. Oh, tumui, tumui, doi kill. Je kill. Nai nai, tumui ses. Tumui ses. Tam ya. 6v6 khai rwdi dara, au 6v6. 6v6. Om paino ready tongdi six. Bong 6v6. Om pai 6v6 go ready. Not bagwi jenai tongnai rok. Om pai 6v6 mwthwngnai. Hingke ani khorang rok kaham khe phai tongo, screen kaham khe nuk tong je, nai tongnai bwswk comment khai sagadi. Headshot, headshot. Bwthai sika, bwthai sika. Kobor chwla nai lagi. O borok team paithak la se. 0 by 2 wngjak tabuk. Kaham khe no phai tongo. Okay, okay, bisa hambai, hambai. Are, tamni aswk call khai, call reject, game o hapwi call habedar khaijak, bahai call hapaisa bo. Kisa bahai do, kisa ani amtwi khai gena tamo wng tongkha. Phone saimaliya. Dara abo paikhe. Norok comment khai tongkha. Norok bo save khaikhe tai khe ang. Hingke kok kwrwi abono bad di, tabuk game thwnglai game. Hingke chumui nok sa mung kwrwi, mung kwrwi a kill, mung kwrwi damage wngjak. Bolo. Ses bo ses. Headshot, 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 headshot. Tei masa, tei masa. Tei masa, tei masa. Tei masa, Tiprasa. Bolo danai. O, mung kwrwi. Ah, naithoka headshot. Re. Ino comment, ang ma thwngya, ma pai phadi. Partner. Ai. Personal call khaide. Mung kwrwi thwi thangkha, hinkhe o round o bo twla wngkha, iko khobor chwla song, India Shiva song team, India Shiva ni kill, hinkhe Da In ni chai kill, khobor chwla ni bo tin kill, Chumui ni dui kill, yango mung kwrwi ni dui kill, hinkhe Tiprasa ni ek kill. Tei joto zero. Tam thika mane, ko ki, tam tumhare saath khel, tamo, tam thika, ko bhi khela lega kya bhai, Tiprasa ho. Okay, okay, aa jao, aa jao. सबको खेलने का चांस मिलेगा, ठीक है? आपको खिलाऊंगा मैं। हम लोग इस राउंड के बाद खेलेंगे कस्टम फिर से। Hindi bai, ya bala Hindi bai kok saya. Hindi bai lai. Hindi saya mane mistake rok sana, samani kisa saya. Headshot, India Shiva. Good, good, headshot. कौन कौन दूसरा बंदा से हो? Headshot nai mo pai. 566 do, Kishan. 566, Roma, do. Dati pai, dati thwngnai. Tini live kolok phano mano, bara phano mano, tobo norok kolok bara phano live o na highlight di. Je subscribe khaijak tongo, subscribe khai. Abo tongwi bai Shiva tongkho yang obo tongkho oba. Shiva ni gameplay nai na. Only head ba bwswk maya tei highlight. Ma head. Oh, Tiprasa. Okay, ang ready. 4v4. Rajiv na kari do. 4v4 liya, ompai 6v6, tunai 6v6. Kisa. Net slow kisa. Hi jara, hi manai sari sari nong comment ang pori tongo. I am ready, Bishal. Okay, okay. Ready tong, ready tong. Pai ko, 3 by 1 si ko borok. Tabuk mar mar niko team dui rok paikha nang ta do. Team dui rok mar mar paikha khe. Tati no ma thwngnai ta. To kisa khela ler ta do. Gai ko, nai bongni kill rok ni, bong kwrwi hwnkhe Tipra Sport. Kokroi kisa network issue wngkha. Ba, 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 ba. Ya, dara, dara score hai ready score rok hai time rok man naya. Time bai binai jok na. Bai binai jok debar mang. Nini tongo kaham khe nukliya. O network problem hai da. Network ni kisa problem. Ompai 6v6 khainai nai. 6v6 khainai. Jaga. Ye, bai kubui no tournament ready khaimani, norok tournament no register khailai phapat, 28 tarik jora last date. Group bo swnamjak tongo, group o norok jekunu swngwi mano do, norok bujiya rok no, group o swngdi WhatsApp group o. WhatsApp group o. WhatsApp jera, jera. Yo, ora ono bo team one rok saka. Dui bai tin wnglai. Norok comment khai paijak. 1v1. Oro bising sabai thwngnai. O spot o atjona bai thwngnai. Bwrwi bai ja thwngnai. Kiba bai ja thwngnai, chumui bai ja thwngnai, chwla kobor bai ja thwngnai, dayung bai ja thwngnai, sabai thwngnai sadi. Sabai thwngnai, sabai thwngnai sadi do. Kok kwrwi, tabuk chwng nai nai game play. O ma. Sabai rijak abo. Dayan bai rijak kha. Dayan ni khe nai. Sabai rijak kha, sabai rijak kha, koi bui bwsa tong khe. Barsa, barsa, barsa bai mung kwrwi sa painani. Sabjan paini phaimani liya. Live khe nuk tong, nuk kaham khe nugwi tong tabuk khe. Network hai kisa. Headshot. Naithok kha, naithok kha headshot. Bo squad kang lama kito. Bini tei masa teammate tong kho. Tei masa teammate tong kho. Oi, dara. 6v6 khainai manai. O round pai 6v6 khainai do. No ready tong di, room ID sakhe norok hablai do. Room ID sakhe hablai di. Ready tong di do. Tabuk kaham khe nukha. O, hambai. Nwng kwrwi nai bo thano. Ang bai. Ma. Era. One tap jat. Only head, only head. Phaimani. O pari jamano phaimani ebong team no. Ora ono. Head di. Phaimani ora ono sab talano. Power tala sono team talano na o mung kwrwi tong. Oi jara kwthar, sari mane nong comment pori tongo ang bo. Kok, sari. Puila no sari kaham. Jotono sari kaham bo hono. Ebing tai. Cover chwla bai ses. Bini soi kill, bo bini no kill hai, hingke tei masa dain tongo bini bai ek bai kom, pas kill. Norok bo nuk tongna screen o. O round dati paidi, tai 6v6 ready tongbai do, 6v6 ready tongbai di, room ID rikhe norok ni bagwi. Ang khe ekam kaham no dara network ao, mane hambai sambagwi. Tei kaisa kok khe ang kebo norok ano mane personal twi request ta rohor do ang borok khe tamni khe bui room ID swi hamnai rok ma hadi ang nai si, request narwkha khe abagwi ang request ma meta do norok ta dori jabodi ta dori jaya bai ta request narwkya ni tamni khe bui room ID swi hamnai rok borok abagwi norok borok ses. Yes. Sabai jaka, dain bai jaka. Bo dain bai cover kha, 66 kill khaijak. India si bai khe sabai jaka bo khe. Sabai jaka. Borok. Headshot tini se abo, headshot tini abo. Hello, dol. Revive khaimai kwrwi do. Norok bo revive ta khaidi. Tumut, tumut, tumut. Ba, headshot rijak kha. Ang thwnglia CS, thwng gana, thwng gana. Oi, Bishal Tiprasa, ako, ako. Tabuk kobor chwla sini tong siro. Oi dara 6v6 khaidi, ao, ao. Yo, ompai khainai, ompai khainai. Tamo ano sini meng tongkha, kisa do, kisa sini meng tongkha, kisa sini murkhe, sini murkhe sini murkhe. Ora kha paina nai lagi na ta Tiprasa bai kobor. Tani gameplay nai lagi. Kobor ni bo. Bini no kill wngkha kobor chwlani. Kok kwrwi kill bini no highest bong team ni, bong team o bong bini no highest kill. Hingke bongni 5 round, hingke 5, 6, 7, tai 2 round hingke no borok boya chaisinai, hingke 6v6 custom o mwthang. Norok ready tongbai tongdi, tongbai. Khela nainai, norok kisa comment khai sadi, samni khela nainai. Pro se, ao, pro no kobor chwla. Se kwthar. O, sinikha, sinikha. Samni khela nainai, comment khai sadi, bini. De, kiba bini jaga. Headshot khlaikha. Headshot. Male la se. BR, BR da mwthwngnai CS. Are o. Abo, BR da mwthwngnai CS. BR da. BR da mwthwngnai CS, o round pai sikang. BR da mwthwngnai CS, o round pai sikang. Hingke o round bo talang thangkha kobor chwla songni team no. Akash BR hin sao do, kok kwrwi. BR khe BR mwthwngnai. Hingke CS di, CS di no. BR da sano CS no kisa comment khai salai di. BR da sanai, CS, BR, CS, je comment bango, bongni, bongno mwthwngnai. Kok nanai do, je comment bango, BR mwthwngnai khe BR mwthwngnai, CS mwthwngnai khe CS mwthwngnai. Je comment kwbang, custom 6v6, BR, BR. Akash BR, do, CS ri kaku, kaku, kaku mane tamo kaku. Ang phano bujiya kaku mane means tamo. CS, Nilam CS, Akash BR si tongo. Akash nini team o khe bo nwng saichung BR hinwi tongo. O, okay, kaku. O round o, team kobor chwla song team talama khaima tongo, tamni khe borok twi thangbai kha, Sumui bai Siba tongkho, yang o tongkho. Yes. Yes. Tiprasa hinai. Reset. BR, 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 BR. Hingke hadi, tabuk CS mwthang lai sinai do. CS kok kwrwi. Norok next o BR mwthang ano. Hingke tabuk CS mwthang lai sinai 6v6. Tabuk khe 6v6 do. CS 6v6. Hadi, tabuk CS mwthangnai no, 6v6. Kok kwrwi, norok ready da? Ready na? 6v6 mwthangnai do. CS. Next o BR mwthang sinai do. Next o BR mwthang sinai. Password hwnkha khe password 11 rwkha tabuk do. Password 11 rwkha. O, 6v6 khaijak kula se. Password 11 hwnkhe tabuk room ID sawan do. Room ID sawan. Password khe 11, emo, skill off khaikha. Hingke only head ja do, only head ja tus rwlai di. Tabuk hor bwla night mode di sini. Hari 6v6 custom swnamkha. Hingke password, hingke password 11. Hingke room ID norok nukha na, 1240867286 omo wngkha room ID. Room ID wngkha 1240867286 room ID. Room ID hari, tabuk CS all last 6v6 mwthangwi omtwi khai sinai do, 6v6 mwthangna pore direct BR mwthang sinai, naka di SDD, ompai BR mwthangnai tongo de kisa ani dol phai tongo, ao, ao, norok phailai di phapat. Kobor chwla song team taisa phaikha ang haikha, okay, okay, TR hero. Tamo BP, B2K rok phaibaikha, tai koi jona tongkho, tai chai, pas soi jona, tai soi jona, tai soi jona ni bagwi phaibaidi, phaibaidi. Room ID wngkha khe, password de, password 11, password 11, password 11, 1240867286, omo khe room ID, password 11 do, password 11, password hwnkhe 11, tei tin jona ni bagwi, o, tei mangnwi, tei mangnwi ni bagwi password 11, password 11 haidi, TGR Salka Gamer phaikha. Tei masa, tei masa. Mukri ja phai ko, tei masa. Oh, mukri ala. Tabuk kisa doubt wngo, mukri rok phano habwi tongphai mano start ni bagwi. Nakardi tei masa phai tongo Mister tamo Garo Meghalaya. Okay, hello, hello. Oh, tei masa phai, oh, tei masa phai ko, tei masa ni bagwi, tei masa sao phai. Hello dara Puspa, hello mwnai sari sari, sari kaham. Phadi tei masa sabo, sabo, sabo phainai. Oh, tei masa hapai rwkha. Ge start lai sinai do. Start oro only headshot ya, body shot bo tongo do. Lai di, chobo ribai ta lai di aswk kok. Hingke start dai twlangkha, hingke tabuk nailai sinai, team one, team A, one o sabo, team two o sabo, mane A B ta, team A B sabo, team two o, mane git kalaijak. Team one wngkha, hingke omo tamo G S J J J, hingke B2K tongo, Dubai tongo, Barca tongo, Akash Debbarma tongo, hingke team B o wngkha Shiva, Sumui, Kobor Chwla, Daen, Salka, borokni team bo tongo. Ba, ba, ba. B2K nai tonglai do. Bai, bai. Only head ya, body bo tongo do, only head ya. Norok le kam tongo. Kaka. Kita kira di. Ora apa tuh mau hai? Masuk tongkha. Abo hai tai kisa. Ang bo. Bo next. Barsa thwi sinai. Oro Barsa mungwi phaikha, tei chodo bini mung iko, bini ID bo nukha na norok. Bono next round o naliya do. Bono next round o naliya. Next round o naliya, tamni khe bo oro grenade o hai kita man chaya bwla customer heda. Bono next o naliya do. Bo phaikha khe norok ang mung rok phikhe tongkhe. Obo chance wano bo round, bo kaham khe no, tobo chance wano do. First round kita mano tei round ta kita chance rikha tei kisa. Tabuk khela samni nainai, je kill, kobor kill, ek kill ke tiya hero, bini kill, bini. First doom. Ya hero kok tong. Ya hero ni game. Barsa besi khaje, barsa jam. Ini siba pa, hai bwthai ka bo. Ini siba, hai bwthai siya ka. Bola, bola, bola. Bola. Ita, bola. Oh, ya, ya, hero to sao sa ka ka bo. Sa ka ka bo. Sa ka. Oh. Siba o tiga bai, oh, bos. Ini tang. Bo bai tiya hero tong. Bahai kakha noksa bo. Sab sab kana rwngo noksa o kisa comment khai sala bahai khe. Amo ta. Paino, bono round, o round o bo talang soto, dain chok. Bo tabuk do tei dui kill khaikha. Oh, 1v2, 1v2. Thik ase, thik ase. Ai, kong, kong, kong. Oh, thwi, paithang la jai ko. 1 by 1 wngkha do. 1 by 1 wngkha. Kok kwrwi borok gulal gulal phatri tanglaio. Kun khainai kwrwi borokno ang sawi bo borok bo manliya ta khainai ang live o kok sai tongo. Borok manliya. Kok kwrwi. Hwnkhe, chini live, 1 hour hai rok. Teibo norok bo time, 1 hour teibo live. Hwnkhe 1 hour rok. Hwnkhe no, live mwthakjaknai do. Mwthakjaknai 1 hour hai rok wngkhe no. Norok bo saimano, live aswk khe khaio hwnwi. Aswk 1 hour waisa khe live bo thango waisa khe kom bo wngo do. Kisa jora ni aro live khaio. Kisa nailaina amtwi norok comment khai sadi. Omo kha kha tongkhe. Salo sibai khe borok. Salo sibai kha. Oh, eda tujak. BTK, BTK. BTK, eda tujak. Oh, revive khaimai tongo. No. Oh, eda kwrwng bai bo ke, eda tujak. Eda kwrwng, eda tujak. Tini, tini gameplay. Tiar hero bo kam khe bini chai kill kwbangni nai. Round, round, round. Bini kill hai tiko, tiar hero hwnwi. Yani kisa pin kharap wng tongo do, 300, 400 wng tongo ani pin, kok kwrwi. Sabo ano rok. Ready tongbai di norok. Pai piya, nai, pai piya, pai piya, nai do, ready tongbai di. Yang ji nang aja, ji nang aja pura. Nang lagi, oh, yang pin, oh, oh, Okore BTK ni gameplay, dui kill ba, ni gameplay dui kill, oh, dui kill. Yang Barca bo dui kill. Ni gameplay nanya tiya kill. Sab Tengkha sab harka, oh, harka. Tam, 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 tam. Aha, setting bo slam tong bo. Ya, yang Nge BTK tong kho. Ji hini bo tong kho, boton. Thang tong sina. Oh, bos machine ke. Yes. Ora ono bo thango ka, Somoi song team, ya, Siba songni, Komor Siba songni, ya, Dain songni, Salka songni, bongni team, ora ono twlang thango ka. Khe highest game, TR Hero do. TR Hero ni, bini kill no highest. Tabuk Ajub bai nailaigena, Ajub bai gameplay nailaigena. Norok kaham khe nuk tong, kisa comment khai sa do. Gameplay kaham khe nuk tong, kisa comment khai salai do. Video screen no. Like, video, like, video, like, video, like, video, like, video. Revive no kwrwi, sapan khe revive lai. Obo revive, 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 revive lai, ta khe. Yes, revive, yes. Thank you, thank you. Ini tangga sa. Round wngkha. Yer hero ni noi kill pa, thajingo chai kill soi jabo jan tongmani ta noi. Or tin jon bwkha kana khe bo. Kwrwi, da bong team nailainai. Yang tamnai, tamnai, BTK no nainai. BTK ni ek kill se, Omit ni dui kill, borok kill se khaimaya kho, borok ki khe Akash ni gameplay nailaikhe. Akash ni gameplay kaham khe phunuk do Akash. Ge barsa bo tongo, sam nainai norok kisa comment khai salai di, samno nainai gameplay. Gameplay nainai kisa comment khai salai di. Gameplay. Salai di. Dara ni new mobile, tamo dara new mobile number holi. Ab ek bolo me, kami tiga ba? Iya. Ang bo tongo, okay, okay. Naido, om pai. Wah, tiar hero marno. Tiar hero ni bagwi jotono kaisa kaisa like lai hero ni bagwi. 12 kill, 12 kill. Ba, borok tei dui round tongkho boya chanani bagwi. Tei dui round borok boya. Hingke yango bongni gameplay samni nainai, Omit ni nailen he da. Omit ni nailen. Samni norok. Tari. Omit ni. Kuno ready. Ani screen kaham khe nuk tong, gameplay rok. Khorang rok kaham khe phai tong kisa comment khai salai di. Ya, screen kaham khe nuk tong, omo kisa salai di norok ano. Tamni hingke ang saimaya wng tongkha to. Tiar hero bo 13 kill khaisika ora ono, ora ono rak khe to bo 13 kill wngjak. Noksa noksa patok. Aju bai, aju bai noksa kha. Tei o tiar hero phai tongo. O, kaimaliya na. Rwjak kha, rwjak kha, rwjak kha. Tiar hero bai borok ni iko mala lai. Bongni team member kebo thwiliya. Tiar hero, nani 15 kill kha. O round nai 15 kill total. Hingke last round ni sinai do, last round, last round samni, samni nailainai. Screen rok kaham khe nuk tong. Ta salai di do. Kaham khe sinai tong. Screen, Omit no dara, Omit da. Okay, okay, Omit no nailainai na. Omit ni gameplay, gameplay nailainai hinwi saka. Norok bo sadi, samni gameplay nainai muchung, bini gameplay nailainai. Tei kaisa khe kill, je kill high ni naio do ang. Je kill high, je kill kwbang bini bo naio. Nukya. Video nukya da hai ta tong. Video nuk. Tei arkan ni lagi na. Sabo adu bai nok. Ini lighter. Headshot. Headshot. Tei mangni sap tongkho. Akash. Borok ni tong Akash le BTK. Mor. BTK. Ora ono TR Hero hwnwi. Mung team no paikha, 18 kill, borok 7-1 khe pailaikha, nainai di bong bomong. Hingke hari tabuk hingke BR mwthwng sinai do, norok thaisingo BR mwthwngnai, mane BR mwthwng ni sama bagwi tabuk BR mwthwng sinai. Hingke norok ready da? Hingke kok kwrwi, norok ready tongo, ang bo saimano, norok ready, hingke hari tabuk BR ni bagwi ang custom room ID swlamgana do, room ID swlamgana, hingke 6v6 swlamliya, hingke room ID swlamgana ta. BR do, tabuk khe BR password hingke nong bwskango ang show khai tongo, 22, hingke solo rwnai do, password 22, oro round hai, password, BR, oi. BR password 22 do, password 22, password 22 SP rw jotono unlimited, only hai ja do, skill off khainai hai bano, skill off biyang kasa, skill off, Hinkhe only head ya. Body jan do, body jan ni bagwi 500 da rwsinai, body jan ni bagwi 500, khaising manai 125 rwkha. Hinkhe jump hai, jump rwliya. Aswk rwkha do. Hinkhe norok hailai di tabuk eko mwthwngnai BR o, BR o mwthwngnai, room ID hinkhe 1241150734, omo khe room ID, password khe 22, hinkhe hari no mwthwngnai. Norok ano direct ta sori do, norok ano ta sori, ang narakya, direct room ID swi phailai di ta do. O, kobor chwla hinwi phaikha, password 22, hinkhe room ID tei sawano 141150734, omo khe room ID. Hari hari phapha thailai di. Password 22 do. Password 22. Oi. 1241150734, omo khe room ID. Hinkhe norok phailai di phaphat. Tabuk jora 13 jona sok paikha. 1241150734, password 22, phailai di, obono, eko BR, norok BR mwthwngni khe nong bai BR tu hai khe tabuk only head soi do, hinkhe SP hinkhe khe 500 manai, tai jotono khe khaisikjaknai kisa sa bari rwjak aswkno, tai jotono agini hai, random no ta normal no. Phailai di phaphat, nongno tei sawano 1241150734, omo hwnkha khe room ID, password 22, password 22, nongno comment khai sarno, password 22, okay, done. Password 22 do, password 22 ri rwkha. Password 22, screen rok kaham khe nuk tong, ani khorang kaham khe khwnai tong, norok kisa comment khai salai di. Tei kaisa nangkukmani kok, norokni bagwi norok tournament, tournament, tournament hinwi comment khailaimani bagwi tournament nokni bagwi ang tu haikha, hinkhe norok tournament nokni squad bai no norok thwnglai ma thwngnai do, CS o mwthwngnai nokno, CS o nokni team swnamjaknai, team A bai team B no haikhe mwthwngnai, hinkhe jodi no eko norok paikha khe semi final haikhe kari jaknai te do nokno. Ready tongdi. Oi dara chwlasa, sadi. Nongni pori tongo ang, ang phaikha, okay, okay. Hwnkhe tai sab sab phaina tongkho sadi. 6ta 5 jora naisingnai do, 6ta 5 jora naisingnai. Tai 2 minute sab sab phaina kho phaimano, 1241150734, password 22. Phailai di phaphat, tabuk jora tei 25 jona borok sok paikha. Hinkhe tai koi jona sok pai, nokno kisa naisingnai. 2 minute naisingnai, 2 minute, 2 minute, 2 minute naisingnai. Norok friend request rok phano nung friend request narwk tongo do, totally narwgo. Hinkhe 2 minute naisingnai, eko tabuk 6ta 4 tam naikha, 6ta 5 o start rwsinai do, 6 5 o start, 6 5 start, 6 5 start, agoi, 6 5 start do, 6 5 start khainai. Hinkhe tai 1 minute, tai 1 minute tong siro phao phaibai di, 141150734, omo khe room ID, password 22. Start wngna kasukha, tai eko, tai 30 second hai tong siro, start wng sinai do, start wng sinai, tai 30 second phao phaibai siri, phao phaibai siri, tai 30 second hai tong siro, 6ta 5 tamna bagwi, 6ta 5 to start rwnai do, 6ta 5 to start rwnai, oro sabo boyasa abo nailainai chwng tabuk, o jaga o sabo boyasa nailainai, dara ang bo kom ya se, au, kobor chwla nwng kom ya no, kwrwng no, kwrwng no, risidi hin chokha baksa, khe 6ta 5 tam naikhe do, 6ta 5 tamna naikha. Ego, tai 10 second, 10 second. Start rwsinai do, start rwsinai. 10 second phapat je hapai man sab hapai man na degi na. Kebo hapai maliya na, kebo hapai maliya, like. Je o round o ma thwngya rok, norok next round o thwnglai di do. Next round o nong bagwi tubunai. Norok CS nangkhe CS, BR nangkhe BR tunai. O jaga o only headshot ya, SP kisa 500 bari rwkha, tai speed kisa khe rwkha. 28 jona ni bisingo sabo masa boya tangkha. Network khe issue wngkha do ani, norok kisa kaham khe nukha ta sadi. Kisa nailainai, kobor chwla nai kisa nailainai. Tam 35 phaikha, phaikha, tamo bo Basal Jamatia hinwi ma, oh, mung siyang phairwkha, kok kwrwi. Ei tongo kwbangma borok, hwnkhe chwng mung aswk kuailaiya, hwnkhe borok nokhor bai khe nokhor tongnai. Khe nokhor, oh, yang nokhor tongwi kho. Ba, oro nokhor kha, ya hero bo nokhor kho, tai sab nokhor bo. Kobita, CMP, Kobita X hinwi swijak, bo nokhor kha. Hwnkhe tai, oh, borok blue zone o nokhor bwla se. Ba, omo khe amtwi nokhoro tamnai Bima Shakti saka o. KGF Jamatia, okay, KGF Jamatia, Amit, Amit pigo phaikha, pigo sab sab nokhor nai lagina. So, pigo nokhor nai, Riyas Debbarma hinwi pigo, bo pigo nokhor kha. Ye Amit, Amit bo pigo, ma, any bwskango. Any bwskango. Bini bwskango. Bini bwskango sabo khna. Bini bwskango. Na kobor khna, borok ya. Sumui borok nokhorya kho ra. Je pigo nokhornai kheno nailai do. O, Arju bai, Arju bai, bo pigo nokhorjak. Thik hai. Thik hai. Amit Jamatia, Amit, Amit khe, Amit khe wngkha. Sabai bwthakha khe Arju bai, Arju bai bwthar chibai khe mang, o, dui kill wngkha bini. Tabuk tai sabo kill khaikha nai nai khe na. Sabo koklai tong, sabo pigo tongkho. Pigo tongnai nai nai khe na. O yang tei masa, TR Hero bai, TR Hero bai sabo koklai tong. TR Hero bai sabo koklai tong. TR Hero bai sabo, sabo tong, sabo tong, pigo, pigo, pigo sabo tong. Ai, Amit thiya khulasa, o yang bini ya. O yang khe tus nokhaya kho, Riyas Debbarma khe tus nokhaya kho. Ye chwng TR Hero nai lagi na do, kela. TR Hero beng kasa. Thasing kok tonglaimani borok, o, TR Hero. Pigo, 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 Arju bai bai TR Hero bwskango. Arju bai, hai, Arju bai thai, o, thwi thangkha do, thwi thangwi taisa thangwi hai kya. O hai sibla, ang bo tam Arju bai, hai, thasing bwtharwi swijak tin kill, tei thwi thangwi taisa achai phikha borok. Tei waisa chance manphikha, hinkhe kok kwrwi jotono chance mankha na hai ma tongo ta, jotono chance mankha, waisa bisingo Jamatia bo thwi thangkha, haiphano ang thwiya kho hinwi tongo, thwi thangkha, waisa chance mankha ta, jotono waisa chance. Network kisa issue rok tongo, kok kwrwi nong norok comment khai salai di, samni gameplay nailainai, samni gameplay nainai. Sao koklai tong, naitugwi na sao koklai tong. Oi. Tulai di, tulai di, tulai di. Ram RJ, Ram RJ thikya. Ram RJ, ses, 27 jona. Oh, bwskango enemy, bwskango enemy. Bwskango enemy. Network kisa issue. Kobita hinwi bumung. Kobita X thwi thangkha, sabai bwthajak abo le saimaliya. Tobo oro fight choli tongo, Bima Shakti o. Tei sabai fight jabo. Oi, enemy bwskango, bini bwskango sab siro, offline. TR Hero, TR Hero. TR Hero sabai rwi tongo, Arju. TR Hero khela nai nai gini ek kill. Rasar thwi thangkha. Kharmaliya ta TR Hero bai, bini dui kill wngkha. Ge, tei sabo, bong khela nai lai gana. 999, bini bumung 999. Yang TG Salka hinwi tongo, bini bo khela. Bima Shakti o, Bima Shakti sab sab tong. Bima Shakti sab sab tong. Bima Shakti o sab sab tong nai lagina. Bima Shakti ni player rok nai lagina do. Bima Shakti ni player rok nai lagina chwng tabuk. Bima Shakti ni player rok. Arju bai, Arju bai nwng borok, o Arju bai yang se. Bima Shakti ni player. Tumui, tumui, sabai, sabai. Tumui, o team up khaijak da. Kobor chwla. Kobor chwla bo yang Juno se bo. Hinkhe Artep, Artep, ang bai thwngna de, ang bai thwngna de hinwi comment khaikha kok kwrwi. Norok tournament ni bagwi register khlai do. Norok bagwi tournament je kwrwng hinwi tongnai rok, no borok hwnai rok bo register khaimano, aphuru sijak lainai je sab kwrwng sabo rwngya, samni team kwrwng, samni team. RJ, thwi thangkha, TR Hero dui kill, tei sab kill khaijak tongnai lagina. Oh, bini dui kill. Ri, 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 ri. Khaka, khaka, bwskango khaka. Ulo khaka. KGF, KGF tamo kha bini net ko da. Yang ri kha. Mid, mid, line, line. Yang. Riyas ni gameplay dara first winner prize. First winner prize tabuk announce khe kodo mwnai. Tamni hingkha khe borok bangwi phan thangmano, koi phan tongmano abagwi announce khe first prize. Ang live khai tongo. Okay, okay, mwnai khe. Nini para boro sa dara, ani para de yang Ratanpur. Ratanpur Khowai, Ratanpur ya do, Ratanpur yang Khowai phai singo tongma hai ya, yang Khumulwng ganani. Lai, memang risi. Tamo enemy de golai to. Sabo thwi thangkha. O, samno bwthar sika re, samno bwthar sika. Sabo, sabo thwi thangkha, o game o hapai, sabo, sabo thwiya ko, omo khe norok thwima pai yago. Je thwi thani om pai, o thwi thangkhe, thwi thangkha nai. O, o. Norok register khalai di, nong bagwi tournament tongmani. Baksa bolo bo thwina kha. Dara tamo kisa no da. Dara tamo kisa no da. Tiprasa, nini bwskango nini bwrwi de tong. Bwrwi de, abo do. Hingke hadi ko tao gameplay nailai gana Tiprasa koklai tongkha bagwi. Omo, bini tong sabo, bini tong sabo, salka khe tamo tong sa boro. 10, 210 M, bo tuma soti. Bini bwskango enemy. Bwskango enemy tam. Bwskango, bwskango sab ka bini bwskango. Bini bwskango tamo. Headshot, headshot. Geyang, bini bwskango good night, good night, ako hor kaham, hor kaham. Advance hor kaham do, nong bagwi. Net slow do, net slow do, kisa sa. Sab, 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 Ajubai, o, pas kill khaisi kala sa bo. Ajubai pas kill, o, bro, bo, bono, bini, bini, teammate, teammate, dara, ano, ne, please, redeem code, ridi mano, please. Mwnai nini dara gorib do, rimang rak nakar di, redeem code rok. Ang waisa phano o riya ko, nono rwkha khe ang, mani khe romdi, ani pocket money bai phano nono rwkha khe ano jotono phone bai sinai ta. Rwi nakar di mwnai, redeem code rok. Ye kobor, o kobor chwla bai sabo, o dain borok, borok teammate wnglaijak. O borok teammate phai tongnai do. Team up phai, team up. Eng team up phai bwskango sab sino. Bwskango sabo. Samni khela nainai, kisa comment khai salai di, samni khela nailainai. Samni khela nainai, kisa comment khai sadi. O, o, o. Em, follow, support. O, borok bai kwlai kha. Bini teammate rok. Dara chwng de. Jotono ma tongo, nong bagwi swlamjak belai hai da. Jotono ma tongo, Ajubai. Bini bwskango enemy tongo. Yagra. Yagra. Norokni bagwi tournament tongma ba norok bo tamo. Okay, okay, okay. Tongkho, bwskang sab tongkho. Dara custom thwnglai gana, okay, okay, thwnglainai. Teisa borok BR, teisa BR swnam di do, please. BR mwswnai, BR pho mwswnai. Dol se wng, tamo singkhe, dol se wnglai khela nai di. Ao dol se wnglai o. Borok, ao, borok, dol wngwi, dol tang di do, bus bwtha di. Khela o, dol tang. Bini bullet. Sabo bwskango sabo 1 number khela nai di. 1 number de, 1 number sabo, 1 number sabo, 1 number o sabo, kobor chwla. Kobor chwla, to, team up khalaijak, bo team up khalaijak, 1 number khela. Team up khalaijak. Hai phano ang noob se do, jora. Phano hai di, jotono mwthwnai. Noob, noob, jotono puila o noob he da, jotono game play puila o noob, olo se twrwk twrwk rwngo, nwngbo rwngnai mwnai, twrwk nwngbo rwngnai. Borok team up khlaijak, bong bwskang borok kwnwi, borok kwnwi bising sabo boya sa, amo sai manglai gila. Norok team up ta khlai di, tani 2v1 hai khlai thang lai da. Dara nini guild, dara nini guild o naha di ano, please. Ani guild, guild o tongo hai phano ang guild o something ta. Tei sat jona tongkho, Bablu, W hwnwi. Bablu, W dani. Phari, phari. Phalka, phalka. Oh, bo team up tam. Team up khalaijak mang sina. Oroni borok rok team up khalaijak mang sina. Khaima tongo ta do. Team up khalaijak mang sina. Tam thikjak. Kick khaidi. Tam kick khainai samno samno. Samno kick khainai sari. Samno kick khainai, dara ya de ma thangna manai, ang room ID rwnai tei password rwnai norok hapai di ta do. Norok hapai di room ID tei password rwnai. Norok hapai di. Sabjak rwjak tongkha. Bo thangkha naikha. Thangkha, thangkha. Dara nini tam thikha. Dara nini game ni mung tamo salai. Ani game mung de. Ano no phunukha do. Tong sabo. Agartala bai. Ei, ani phai phara, gari bai. Oh, bor team up, team up, bor team up si. Team up, team up. Hai di dara, tam thikha. Hai di dara, bag, nugui. Bag nugui de. Logo kwrwi ko, tai second painai khala. Tai soi jona tong siro, matro je, boya tamo yang. Oh, boro guild kaisa. Guild kaisa na. Je team wngnai. Abo borok ai kata. Abo team dong team khai do. Ke, bwskangni 28 tarik jora last date, tournament ni bagwi no tournament rok. Dara mo paiwi custom swnam di, out swnamnai, PR swnamnai, CS, CS phano mwthwngnai do, CS phano mwthwngnai, nokno CS phano mwthwngnai, BR phano mwthwngnai, norok sadi ta do. Tai soi jona tongkho. Grenade ni bini thik tongna ta. Ridi headshot, ridi headshot, ridi headshot, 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 headshot. Headshot, ridi headshot, headshot. Headshot, headshot. Yes, yes, mwthwngnai na. Do, BR custom swnam di. BR swnamnai CS. CS, CS mangnwi saka, BR masa saka do. Brother, call da khaimano. Personal khaidi do, nai. Khaidi. Ya. Oh, acha. Personal call lo. Ang live khai tong bai. Call khaina do, na. Yes, nai, ompai ka, bangkha. Nai, nai, amo de. Au, au. Norok room ID saka, room ID o hapai di ta do. Pajana. Pajana. Pajana tongkho. Dara BR custom swnamdi, BR swnamdi, CS salgiri BR o bang tongkha, CS o bang tongkha. Kok kwrwi, nokni kok joto narwknai, BR bo mwthwngnai, CS bo mwthwngnai. Naido, joto mwthwngnai. CS, CS. CS. Oh, oh. ID sadi ID. Ani ID ang mung samai do, naka di manai. Ani ID ang mung samai. Boro team up khalai. Ya. Boro team up khalai. Bo boron tong tongo. Salka. Hinkhe ayang bwskango tongo. Tamo bo samai bai borok. R2F ni. Boro bong kini bong na do. Thainyakha, thainyakha, thainyakha. Salka, salka. Bagwi bini gameplay nai. Yes. Lineman ni. Lineman tu dia kamu. Kalau bukan lineman kan. Lineman, lineman siapa? Kamera lihat. Body shot. Gameplay bini. Yes. Yes, tabuk borok team up bai team up no tonglai siro. Borok kwnwi bo bahai o borok kwnwi koklai. O koklai koklai. Borok kwnwi phano koklai. Last borok koklai nani koklai bo khna. Na ne ri chawi sa pai pai ahai khe koklaijak sai manliya. Hingke koklai. Borok kwnwi bising sa pai masa 2 kill masa 3 kill. Nai tongo. Masa nai tongo. Gameplay nai gena bon tal. Tei se tei. Nai bo tao. Rat khai nangnai. Rat. Kaya. Rat kali. Yes, ni boy ata ka. Bono 4 kilo. Kilo. Boy ata ka. Last o koklainai hinwi koklaijak ta do borok. Hwnkhe tabuk BR mwthwngnai CS. Nokni comment phapat. Hwnkhe first o wngkha, tamo sika, R2F Chan. Hwnkhe second o wngkha Samai. Hwnkhe third o wngkha Salka. Hwnkhe yang 4 number o kobor chwla song phaikha ta. Hwnkhe Dain song phaibaikha. Hwnkhe tabuk next CS da mwthwngnai BR, omo nokni comment. BR vote ba, je vote kwbang bini no mwthwngjaknai do. Je vote kwbang bini no mwthwngjaknai. Je vote kwbang bini no mwthwngjaknai. ID sadi, iko ani ID, ID na do. CS, Supriya CS, Tiprasa Vlogger, BR CS khaidi, CS, CS, hwnkhe CS bisi bang tongkha, tamni hwnkhe BR tabuk se mwthwng paimani, tei se BR, BR mwthwng liya do, CS mwthwng sinai, Paithak Jamatia, BR, BR next o mwthwng sinai do, BR, BR ridara, BR, CS rwlai sinai, tamni hwnkhe omo tabuk se mwthwng pai bwla hera, tabuk se mwthwng pai jora BR, CS paikha khe BR mwthwngnai je, tei se pore CS open hwn tongkha hwnkhe BR no mwthwngnai, waisa CS, waisa BR khe mwthwng sinai do. Jotoni kokno narwgwi ma tongnai hera. Jotoni kokno norliya, norok iko password no bwskango ang swi tongo, 22, soi jona jat do, soi jona jat, hailai norok, soi jona jat. 11 bar, 11 round, mane 11 round bwswk kwlai khe nai naidi, jono soi khe painai jat wngkha ta. No skill, only head, only header nai na, only head ja. Only header nai head ja sagari phapat. Only header nai head ja amo kisa phabo comment khai salai giri. Headshot simi dar nai headshot simi ya. Only head, yes, no. Omo salai di phapat. Phapat, phapat, phapat. Headshot simi dar nai riya, headshot simi dar nai riya. Phapat salai gira di, 6v6. Okay, okay, 6v6 rwnai. Head, okay, only head, yes, only head, okay, okay, only head like ya. Yari, nang bai room ID selam ka, ke room ID ko nalai sidi, 1241 572, ai, 5202. Password to norok sai mana 22. 1241575202. Omo wngkha password, norok password 22 do. Phailaidi, phailaidi, 1241575202. Phailaidi, phailaidi. Tongkho tai soi sat jona haino ha mankho. Phailaidi phapat. 1241575202. Room ID, password 22 do. Password bisirbak ang biyar wngswng ses wngswng room swnam khe ang bisi password 22 rw do. Password 22 rwo. Request, okay, request narwkha. Password 22. Yes, headshot. Okay, headshot rikha ang. Tabuk norok phailai sidi do. Tei kisa ni bagwi tei mangnwi, tei mangnwi, tei mangnwi. Tei mangnwi bagwi mungkwrwi rok phai tongkha. O, mungkwrwi yala. Mungkwrwi rok gira. Tei masa, tei masa, tei masa. Tei masa ni bagwi. Iko 1241575202. Password 22. Password 22. Tei masa mungkwrwi ja. To. O, Ajju bai phaikha. Hingke hari start rwlaikhe do. Start. Okay. Start rwlaikha. Hingke o round no sapai nongno phunuknai. Hingke tai norok samni khela naina muchung amo norok comment khai sadi ta do. O round no sabjak paino ang bo saimaya, norok bo saimaya. But je kwrwng bon painai, je samjak team kwrwng tongkha. Hari chwng tabuk nailainai samni team, samni team norom. Team one o tongo Mister Manojit, tei second o kobor chwla tongo, yang tei masa Dada hinwi tamo bo Dada. Tei masa 999 Kerry Minati khe Amit tongo. Team two o tongo India Shiva, Halka, Y444, Kwchang khe tamo twi jani sika bai. Hingke kok kwrwi chwng tabuk samni nailainai, samni khela nailainai. Kerry Minati ses, Kerry ses, Kerry. Chwng khela nailaikena, Amit ni khela, Amit. Ses. Wow, Y444 ni khela tiga. Head di, head di, head di, head di, head di. Head, white, head. Then accept khai do. Jotoni obostha, obostha tei thangkha. Revive jota rwlai ya. Ei, grenade rok ta kita lai, gulwa rok ta sabai lai do. How kill hai. Ko marang hobo. Shivani dui kill, tai Salka bai Shivani. Salka onek damage wngkha. Onek damage. Nok sing thaka, nok sing, nok sing. Shiva bai khai biyar do dara, o, o, biyar. Om pai biyar do, norok ready tongmai di. Om pai biyar tongmai. Om pai biyar bo tongmai, norok ready tongdi. White 99, tei sabo bo. Yes. Yes. Hingke o round no twlangkha team one rok, borok o round no twlangkha, hingke iko kill khainai wngkha iko 99, hingke tei masa Mister Monojit, tei masa wngkha Amit, hingke tei masa wngkha Dada, bo ek kill, hingke yango Shiva ek kill, Kwchang ek kill, aswkno tei bo player khaiya khai ang nini live o phailiya dara. O, atiya mwnai, naka di, biyar khainai do, kok rwi nong nini kok narwknai. O biyar match rwino live no bo off khainai je do. Ko ang hai hwnwi babi sika nung khlai nukha. Biyar match mwthangwi live off khainai. Sabo kwplai nai je do. Sabo kwplai nai biyar mwthangwi om pai. Au, au. Kisa khep ta hwn kha. Kok kwrwi India Shiva. Samni gameplay nainai sari. Ready, on the head. Mai tongyo. Shiva samna. Gameplay ni legena. Headshot. Headshot, headshot. Y444, Y. Headshot, headshot. Headshot, no. Tang, headshot, no. Kok kwrwi. Thangnai hai da. Tei sabo sijak. Je kobor, kobor sai tong siro bong team o. 1v, 1v. Yes. Y triple khaisijaka. Tabuk 1v1 movement speed ridi do. Dara au au movement speed kisa rwnai. Kendi naisa do mwnai. Naisa ni norok live no kisa share rok do. Kisa share rok di nong dolong no phak. Nong dolong no kisa di share khlai di. Nong ni sap. Salsa bo kore live khain tongo. Ani phone o recharge pai thangkhe kisa live rok phaino phaiya amo kisa wana ma wana sinai sa. Dara nini khorang tam siga. Khai phaiya. Phaiya hai ani khorang. Hello, hello, ani khorang kam khorang phaiya. Kwchang ses, kwchang ses, kwchang. Kwchang tongkho, bai tongkho, kwchang twist tongkho, ajubai, ajubai thwijak, tongkho carry, ward, triple nine, hingkhe carry, carry thwijak, hingkhe dada, dada thwijak, power chwla thwijak, mono jiri nokjak ba, line, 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 line khe nokjak, line, line nok, line, line hala, hala, boton kwlaijak, line, line. Tei masa, kami. Kila ila kebok. Sajan. Ini ma. Itu. Oke, oke. Kor bai rijak kha. Kwrwng no. Kwrwng no. Wngkha se. Je, vice triple kill, Shivani dui kill, Totani tin kill, ge Kwchang ni dui kill, ge Twist ni tin kill, yang ke Omit ni tin kill, 99 ni dui kill, ge Dada ni ek kill, Kobor ni kill, Monjit ni ek kill. Ang kwrwi ni kobor chwla tong paiya wng tong kha. Paithak Jamatia. Nwng kwrwi ni ai wng tong kha. Norok teammate da, norok team da, norok team wngkha khe norok ni bagwi tournament tongmani. Register khlai di, fee only 100. Masa borok 25 taka kwlai khe do. Borok 25 taka kwlai khe. Register khlai di, ta khe tarik 28. Joto kwlai thangbai ba. Nala kwlaijak mang. Yes. Ora ono bo team tang thangkha, Y triple four, boroni team, team. 3 by 1. 3 by 1. Samni gameplay nainai sadi, samni gameplay nai tong nai. Muchung. Muchung borok ang. Kok samang belai totra tamani totra kok. Kongrai do, ani kongrai rok mano khorang gisi tongo, na tapi. Ai. Carry, carry offline thangara. Carry offline iya bwla ta. Oh, game nai, bong team nai. Nok thang kha, Mister Monjit, check. Cover, cover chwla, cover chwla, cover chwla, ready, ready. Aha, yang carry bono. Bono, triple nine, bo bono, mid bai. Nice, mamali, bwthar sibai kela se. Ge, tai dui round keno, team two rok boya kasinai, tai team one rok borok boya tai paanch round nango do, tai paanch round borok lagarot paitha nangnai, je borok boya tai manai, tai khe borok tai mangkha. Ani khorang ya screen kaham khe nuk tong, je nai tongnai kisa sa comment khai sagadi. Ba, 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 ba. Kobor chwla ek kill se khai man chiro, ek kill kobor chwla. Kisa nini mo, kisa nini phunukgadi phan, phunukgadi phan, phan. Phan, phan. Phunukgadi kisa bwkha khe kill khai di nong, nong kill. Kami ek kill. Revive char do, revive char do. Sab thik hai. Oh, Bwtha, bwtha jakha. Revive, offline. Borok mangnai, borok tin jon, o tin jon, borok tin jon no nok. Cover chwla, o cover chwla bai ses. Tai Amit tongkho. Keri, keri bo, keri bo nok wngjak, phone khaina kwrwi, nok wngjak kho ta khainsa. Oro bonfire chwla bai. Tei masa sap tongkho, Amit. Ses. Ses, ses. Tibai sika, tibai sika. Ses ramdi. Kok kwrwi, o round o bo team 2 rok borok no twlang thangkha, phone khaina kwrwi. Team 2 ni team 2 twlang thangkha do. Ge norok ready da tong, BR thwna bagwi, BR thwna bagwi ready da? BR next part ang phai tongo, okay, okay. Next part ang phai tongo, hwnkhe tei masa rok chwng gera. Ma thungo, ma thungo, tournament tujak, tournament bo norok join rwbai. Hwnkhe room aji, room aji thwnai do, om pai khe room aji thwnai. BR first ramdi, BR room aji thwnai, om pai BR thwnai do. Om pai BR thwnai, next part, okay. Om pai BR thwnai, om pai BR thwnai. One, three, five, five, seven. Oi, kwchang, kwchang. Kwchang salo di. Oh ma, yo khe so nai nang he da. Amit nok, Dara nok, Keri nok, kobor chwla. Oi, oi, thank you. Kobor chwla, thank you, na de bon team joto nok wngda. Kwchang khaima na lekhe na. Pairi je mano. Kobor chwla, thank you. Benting. I'm ready, okay, okay. Ani khorang kaham khe phai tong ya, screen ni video kaham khe phai tong, sadi. Screen ni kaham khe phai tong. Yes. Yes. Dubai bwthar sika. Oh, India sipa bwthar sika do. Hinkhe o round bo twlang thangkha, kwchang songni team bo 10 kill khaikha, hinkhe bini team wngkha yang Obit ni team pailiya, borok 6-1 khe paikha. Hinkhe hadi, norok ready da? Tabuk BR thwnglainai do, taisa tabuk BR thwngna bagwi norok ready hinkha khe ready wngdi. Hinkhe bwskango nokni bagwi tournament mwthangna bagwi bo tournament swlamjak, norok a tournament o register khailaidi, rang only 100. Masa borok 40 taka ta, ai 25 taka kwlai ta do, team o 25 taka kwlai do. Khorang rok phai tongo, okay, okay, hambai, hambai manwi samagwi. Je ready do, BR, BR mwthangna bagwi tabuk ready. Hare, hingke tabuk time kolok khai ready, swrwlai sinai tei BR hai da. Password 22 22, hingke tai o BR se mwthangnai bole pogwi tongo. Movement speed kisa sa speed phaikhe swnamdi phapat, okay, okay, ready khaidi. Norok naisingdi, baradi, skill off rwkha. Tai kuno rwnai na, only headshot bo riya. Ye SP 200 khe tongkha do, SP 200 khe tongkha. Hingke haibaidi, haibaidi phapat, BR o password 22, hingke room ID hingke 1241836448. Obo khe room ID. Hingke nokno ang comment o ri rwano, password 22 hwnwi. Password 22 ri rwkha, hingke room ID bo ri rwkha, hingke room ID tei ang sai tongmani do, room ID sai tongmani 1241836448, obo khe room ID, phaikhe borok masa phaikhe rwkha, tabuk norok phaibaidi phapat, password 22, password 22, password ang 22 mang rwo do, password 22 phailaidi, tamo chwng bo de, tamo chwng bo da dol, dol, tamo brother. Phaibaidi, phaibaidi, jotono ma thwngo do, jotono ma thwngo. Jotono thwngmano, jotono haphaibaidi, jotono, jotono ma thwngnai. Jotono thwngmano, jotono haphaibaidi. Jotono thwngmano, jotono thwngmano, jotono haphaibaidi. Password 22 do, password 22. Hinkhe room ID hinkhe 12, chwng, sorry, chwng bo da, tamo? Sorry, chwng bo da tong brother, tongo, tongo, hari jotono tongo, jotono habai mano. Pasta, tabuk 6:40, 41 wngwi no tongkha, 6:41 wngwi no tongkha, but chwng 6:43 o rwnai do, 6:43 o start khainai, norok phaibai di phapat. Room ID hinkhe 1241836448, omo khe room ID, password hinkhe 22, 22 do, 22 password, 22, 22, TG Sagar team. Ai salka team. Okay. Norok ni team tongkha khe norok phapat register khalai di. Nong bagwi tournament tumani, a tournament norok tournament thwngnai thwngnai hin sawi nongni bagwi tournament tukha. Hinkhe je kwrwng rok nong team bai norok phailai te do. Norok paina phan chance tongo. Final o kawi norok pai thang khe norok prize manai te do. Hinkhe only 100 se masa borok team squad bwla squad jat si do. CS mwthwngnai. Norok baksa swngo ano CS da mwthwngnai, BR khe CS mwthwngnai. Hinkhe 6:43 o start rwnai, norok phaibai di phapat. Ang oro swi rwgana 6:43 ST, mane start ta hera. 6:43 start. Hinkhe haibai di phapat, naising tongo nongno. Nong bagwi no aswk time bo kolok khaisika, tai 1 minute si. Tai 1 minute phaibai di phapat, password hinkhe password 22 do, hinkhe room ID khe 1241836448, omo khe room ID. Phar phaisi, okay, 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 rwi sidi dara, hin tongbai khe baksa, start khaisidi dara, ang 18 number, okay, 18 number nai lagina, 18 number Jack Bala. Okay, mwnai, nono nukha ang. Hinkhe norok ready, ready tongbai, start sinai do, start na kasukha. Okay, friend request rohorkha, friend request narakha ang bo. Ke norok team up rok khai kok ya rok ta tonglai di do, koklai di. Team up phano hinkhe bui aram nangjakya, tamni khe 1v2 hai kwlai thango do, abagwi 6:43 wngna kasukha, tai kisa sa je phapat haina hwnwi tongnai rok haidi ang 23, 23 laka, okay, laka. 20, soi, 7, 8, 9, 0, 20, ei, 43 wngkha, 6:43 start wngkha do, 6:43, obono last live wngsinai, hinkhe o match paikheno live off khaijak sinai, hinkhe jotono advance good night, hor kaham. Hinkhe hari, tabuk chwng khela nailainai, samni khela norok nainai, ombo norok. First o phaikha TG Salka, gamer ta gamer ni phaikha. Ne, hot bai phaikha. Hinkhe samni khela nailainai, kisa norok sadi comment khai. Pro hinwi tongo, tei tabuk ba, Rohan bo tongo. Rohan tongo, Rohan tongo, Rahul tongo, Rohan bai Rahul, Khapang tongo, tei Somai tongo, Sumui tongo, Jack Bala tongo, Gamer tongo, Raja Laka, tei Tuk, Tuk, kwbangma tongo, khe aswk bumung porilai manlaiya hai da. Kok kwrwi, tabuk iko 29, 29 spot, sabo nokho kana lekin, oh, Ajubai pigo phaikha, pigo tai sab nokho, pigo sab nokho, pigni player rok nailaigena do, puila pigni player rok nailainai. Basal Jamatia pigo, tei Ajubai bo pigo, Basal Jamatia Ajubai bwskang malai laijak. Borok tini malai hai, hai. Kogdi, kogdi. Basal Jamatia, aing thani, aing Basal, Basal aing thani. Ajubai, Ajubai yango bonsai salokjak. Ge kok kwrwi Ajubai no bwtharliya Basal, bo aingo nok bising bwkhak kharwi thangkha. Bini o silai kwrwi phano wng mano, silai tong bwla tei bo kokya. Ai, Amit, Amit, Amit phai tongkha ro, Amit phai tongkha. Raja, Raja se, Raja thwikha, o, Raja te thangphikha do, thwiphan te thangphikha, last chance mano. Gari nakha. Chwng gameplay nailainai, samni nailainai, obo gameplay norok bo sadi do. Sibani, oyang sabi koloi tongsa. Siba bai sabjang koloi tongo, okoroi Chandra, Chandra yango network kisa issue bini. Chumui nailaigena Chumui, Chumui bo yang road khai tongo. Nwng karon yango over tigor lai, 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 lai. BR kre. Tini live o BR paikino live off khaijak sinai do. O match paikino live off. Kita, kita, sir, ri, kita, brother, ang phai se manliya. O, Nelson, na kha jemene, mo match pai, kaisa mwthang nai ja, brother. Hi, mwthang nai do, tamni khe belai time lock, mane, bangwi thangkha, hingke ang bo aswk ani khorang rok. Next, malai, khwnao tei malai phini norok bai kwtal live o. Rohan, Rohan bai sabo sabo. TS Rohan bai sabo kwlai laijak. Karani gameplay tai sab sab tong. Basal, Basal, Basal bini khalangkha. Bru hwnwi tongo, bo bini boni khachalo, 999, bo pigana ono, ge salka, salka bo Clock Tower o, Clock Tower o Amit, bo yang milo phaijak. Alignment se lai bwla se, alignment mar khlai tongo. Ge chwng tabuk Amit ni gameplay nai gana do. Bini gameplay nai, tei samni gameplay nainai, Jack Bala. Jack Bala, bo jaga o ekta twi raijak, ba, boni bwskang bwskang de 1v1 khainai hinwi khe phaikhe bo ses. Je 1v1 phainai, bo ses. Net mani le. Jack Bala bai je bwskango, bono kok phainai, bo ses. Tamni khe gana gana khe ses wngnai. Like ri gana bathakha do, like ri lai gana, tam sika bathakha de, nung comment pori gana, ang R2F se dada game se phailiya, R2F tongkhano, ikolasa R2F. Omda, omda no. Tei masa o hai tongnai, tei masa tongo do, R2F hwnwi tei masa tongo. Thwi thangkha ang khai, aha, khabang ni chora number o thwi thangkha. Kok kwrwi, next o tei kaham khe thwngdi. Next, haiphano o round pai tei custom swnamjak liya do. Next wng sinai ta direct khwnao wng sinai. Khwnani evening time o live khai phi nai ta. Sabo kill mani tongsa. Ba, tamo one, M1 live, is live, ba, M1 is live hin sijak. Bo dui kill khaikha, khe nwng Karan, bo ek kill, khe Rohan ek kill, kaisa bo, tai Amit dui kill, o Amit bwswk enemy, hai, team up khaina lai kha. Salka bai, salka bai sak jak, salka bai sak thwikha khe. Amit, Amit bai sao team up khaijak nalai gina do, Amit bai sao team up khaijak. Enemy, enemy. Kok lai la, team up, team up, buru song bo sabai team up khaikha. Basal Jamatia bo zero kill kho. Khe Karan bo, Karan bai sao. Rohan, Rohan bo tongo. Khe bini bo team up, sabo sabo team up khalaijak nai. Bo Chandra, bo yango tamo network raja, bo gari chal tongo laka, laka. Ani bwskango enemy. Thik ase, thik ase. Gulo, gulo pack khaina kha laka. Ne laka o kolai tongkha. Laka. Uda. Laka bai sab kolai tongkha bini. Laka khe, laka no bwsakha, yot, hwnkhe tabuk, dui kill khaijak, mane, dui kill khaijak do. Sab kolai tong. Kolai tong nani raja, gari chajak, Chandra, bo yango, bo onek team kini kini huijak tongo, Jack Bala bo factory o, ke, R2F tamsiga, Nelson, khwna tei waisa mwthwng nai da brother, hwnkhe khwna thwng siwano, brother do ani game ni mung hwnkhe Kobor, Kobor. Nelson, brother do, khwna live khai mwthwng di. Khwna do, brother, au, au, mwnai. Khwna mwthwng sinai do, khwna evening time o live khainai do. Ye chwng tabuk khari gameplay. Rohan, Rohan bai sabo. Rohan, Rohan, enemy sab paino. Bini gameplay onek kaham. Moment, moment, moment kahama. Hawa bini bwskango. M1, M1 bai. M1 bai Rohan. Rohan. Raja, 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 na. Raja kisa no semna liya. Tabuk o bini borok ni bising sab paina lagina. Sabjan paina. Basal bo damage chajak sabo je rwjak tongkha semna liya. Rohan bai M1, M1, borok ni bising sabjan paina. Only one tap nai tongo, only one tap nai tongo. O yang enemy. Lai tong lai. Khari, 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 khari. Basal ses wng thangkha, chwng thaichungo nai tonglaimani, Rohan bai tagra toli tongo, onek kaham kheno. Hingke Rohan ni ek kill, hingke M1 ni, oh, Rohan thwikha le. Yes, grenade bai, yes, grenade bai. Kun khaina kwrwi, grenade bai, yes. Tai dojono tongo do. Tai dojono tongo. Hingke yang bro 68, bo juno tongo. Jun hasalo enemy. Sab sab juno tong hwnwi. M1 ni bwskango enemy kwrwi. Kwchang. Onek juno. Oma, bong gana enemy mang sab sab tong. Bobo jumo tong. Bong gameplay nai. Oh, oh. Rontar, rontar, rontar. Oro kwchai thwi gale. Thwi gale damage khale, damage khale. Phaba launcher nai bidi, phaba bidi, phaba bidi, phaba bidi, phaba bidi. Bidi thangma nuk thangkha. Biro, bo da bidi nukya. Bo da bidi nai. Bidi thang, bo bidi thangkha. Birkhu, birkhu, birkhu. Phabat, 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 bidi, bo bidi, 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 bidi. Bidi. Bo, jang masi bidi. Nukhale, nukhale. Thikhe ta rwjakha, rwjakha, rwjakha. Oh, borok koi ke jate, borok team up khalaijak. Ang khe lai khain tongo da, ang khe lai khain tongo. Borok team up khalaijak, Kwchang bai Amit, borok team up. Yang bro vector twijak, ye M1 yang phaijak. Bro ni bwskango enemy tongo. Borok team up da khaimaya. Abo enemy tongo, bini bwskango enemy sabo. Jack Bala, Jack Bala ni ukologo enemy, bro 68 hinwi, Jack Bala ni bwskango, Jack Bala ni bwskango, je phano attack khairi mano do. Je phano attack khairi mano Jack Bala no. Iko bwskango, bwskango enemy phaikha. Bwskango enemy sabo. Bwskango Jack Bala. Bwskango sabo. Bwskango, Kwchang tongo, Kwchang tongo. Kwchang bai ses. Hingke M1 ni bo yang thwijak Chandra, bo yango onek kunao, bini yang, bo enemies malaya khu. Tobo ek kill khaijak bo. Hingke ek kill khai sap sap bro 7. Hingke legend, legend bo dui kill khaijak. Hingke nongni comment, norok comment khlai di, nong comment pori ma. Oi, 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 bo saka kai do. Saka kai ya. Bo saka man iko. Dakar, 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 Chandra, dakar, Chandra, dakar. Chandra ma kha tongo. Legend bai Chandra. Legend. Thani, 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 baklai thani, baklai thani, baklai thani. Grenade, grenade, thaya khalai, thaya khalai. Thaya khalai, thaya khalai. Medi full tank, medi full tank. Tigilak, tigilak, tigilak. Bwthar mangalakha, hingke tabuk legend hai legina. Oh, nokha nai. Chandra, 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 oro, Chandra. Medi sai tongo. Nokha enemy phaikha, enemy phaikha, enemy phaikha. Enemy phaikha, enemy phaikha, enemy phaikha. Oh, damage wngkha bwlasa. Legend bai bwthar thwikha, Chandra. Hanai, bini norok sab sab thwi thangkha, kisa comment khai sadi, sabo bai bwtharjak, amo comment khai sadi. Tei kwchang, kwchang ni bwskango enemy da. Kwchang masa tongkha, tei sab tongkha nai rwgwi nang. Masa masa nai tongo, kwchang masa bro 67 tong. Bo lineman ni sibai khe nok guriwi no. Khe legend masa tongkho. Legend tabukno Chandra no bwthar sikha, khe bo gari nathok naima tongo. Gari nathok khai. Ga o bini amtwi tong bwla gari nangla. Tabuk kwchang ni gameplay nai lagi na. Oi, oi, kwchang, kwchang, enemy, enemy bithong nugwi da. Enemy bithong nugwi da bo. Legend nujakha, legend nujakha, legend biyang kha, legend nujakha, legend nujakha. Damage, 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 bro, bro. O, yang bo naisik tongo do, naisik tongo. Legend bo, legend nujakha. Bro naisik tongo. Bo yang thwngna kongna bai tei borok tin jona tong siro. Borok tin jona bising masa boya chanai, masa second, masa third, sabo third, sabo second, sabo first. O, bo sai mankha nok bisingo enemy hinwi. O, iko nukha, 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 nukjakha. Saka, Oh, bro 67, bro 67, bro saka, saka o kwchang phaikha na, kwchang saka o phaikha. Ye kwchang saimaya na bisingo tongo hinwi, bisingo tongo do, bisingo tongo, bisingo tongo do, bisingo. Oh. Aha, bro 67. Bono oroni winner, iko BR winner, bono oroni. Kwchang ses. Kwchang ebe, dara ebe, kwchang team tongo. Ao team khai thwng tongo. Oroni bisingo winner wngkha bro 67. Hwnkhe second o kwchang, third o legend, hwnkhe four o M1, five o Chandra Gamer, hwnkhe six Amit, tei masa bro 68, borok seven rogo, tai yang norok nugwi tongkhana screen o sab sabo bwswk number. Hwnkhe tini live orono mwthak sinai, hwnkhe norok tournament ni bagwi register khailai di do, tournament ni bagwi last date norok saimano baksa tournament last date 28 ani channel ni community o rwjak, post o rwjak. Norok nai nai di, ah jaga WhatsApp group teibo habwi khaimano, register khailai di. Hinkhe nong team o norok squad jat do, squad jat CS o mwthwngnai. Hinkhe squad ni bisingo masa 25 teka kwlai khe ta do, masa 25 teka, belai live lokha do, belai live lokha, khe jotono no live mwthangna swkang. Hor kaham, tei norok kaham khe tonglai di, hinkhe hari next live o malai sin do, tata, tata, hor kaham, hor kaham.